Écoutez bien un bruit étrange à Paris, dans le 13e. C'est la première fois que j'entends un bruit aussi fort. Je sais même pas d'où le bruit sort, mais c'est suspect. Maintenant, donnez-moi votre avis si vous l'avez entendu depuis chez vous. Dites-le hein, dans les commentaires s'il vous plaît. Ah, 14 ans.